Adanya dua. Kalau kita emang siap ame namanya ngeronda malam-malam, kita harus siap dan siaga. Begitu kan? Coba itu. Masih bersama ane Cablak Macan Kumbang Wadidaw. Orang yang paling ganteng, orang yang paling keren, orang yang paling cakep. Kalau di mana-mana ada orang ngaku cakep, ngaku ganteng, malam-malam bohong. Cuman gua doang yang paling cakep. Ini apa di kabarnya buat Valentino Rossi ini. Valentino Rossi sekarang dia lagi kagak manggung ini. Kagak manggung di lapangan balap atau di medan pembalapan. Soalnya lagi corona. Kalau nggak dengar, Valentino Rossi kerjasama ini sama Ronaldo pemain bola. Kalau nggak salah. Dia katanya jualan orek apa kalau nggak salah. Ya, Ronaldo jualan orek, kalau Valentino Rossi tetap sekarang jadi ojek online. Coba itu. Le coba itu kan emang begini, emang kadang-kadang memang rada-rada kurang sigep ini namanya. Kurang danta namanya, kurang kolu. Itu kurang kolu. Aduh, emang kadang-kadang memang kita apa namanya ya? Ya pokoknya begitu dah, jelas. Kudu bagaimana, kudu kitanya melakukan apa yang namanya diskriminasi dalam segala sesuatu hal. Ngeronda tetap kita yang namanya ngeronda kudu ya, apalagi ngerondanya kita jadi ada suara gue nih, ada suara gue nih, ada suara gue dari mana datang ini? Ini suara gue datang dari mana nih? Waduh, dari sini nih. Emang kalau ngeronda banyak nemenin biasanya. Banyak nemenin kalau ngeronda mah. Ya, ya kali aja kita kan yang namanya orangan gue. Toh, Anto. Toh. Mana sih si Anto Ondel dah? Gue pengen nyuruh kemari apa temen gue ini? Ron, Roni. Si Anto suruh kemari apa si Anto? Si Anto suruh kemari. Biar dia tahu gitu kegiatan gue apa sekarang. Biar dia tahu juga gitu si Anto gue kudunya bagaimana. Ya, biar dia juga apa ya, tidak ini dinonaktifkan. Wah, Tok, gue kayaknya salah nih, Tok. Jadi ini kadang-kadang apa namanya ya? Kudu ngeronda itu kan lo kudu ada temennya. Kudunya lo kudu semua dong. Jadi orang tidak bisa berkomentar di sini. Ada yang gue nonaktifkan ini di sini. Ini bagaimana ya, Tok? Jadi Tok, di sini nih nggak bisa nggak bisa SMS nih. Tuh. Nah, tidak itu cari di sini Tok, lo bisa nggak, Tok? Kali lo bisa ngelongok kagak di situ. Ini kan kita sambil ngeronda. Iya, biar anu di mana adanya, Tok. Awas lu salah, awas. Nih, nih, nih. Ini kan nonaktif. Ini tuh mikrofon. Iya, jangan mikrofon. Jadi biar orang pada berkomentar. Lu ngerti ora, Tok? Berkomentar orang. Hah? Au. Au, lu bagaimana sih, Tok? Ini jadi kita orang bisa anu, orang bisa apa namanya? Orang bisa ngechat kita tuh. Ini dinonaktifkan. Pelajaran lebih lanjut. Jadi kalau pelajaran lebih lanjut bagaimana kudunya? Itu di situ berarti. Lu kalau ngeronda biasanya temennya apa kalau ngeronda lu? Kopi. Selain kopi, Makanan. Makanan, Udud. Rokok, Iya. ada semua. Ora. Ini nih yang kadang-kadang kita kudu ribet nih. Jadi kita bagaimana ini kudu bisa ini nih Tok, kudu tahu kita lebah mananya nih. Si Denny nih yang tahu nih. Iya. Tapi ini kali bisa kali Tok, tapi ini suara gua ada nggak di sini Tok? Tuh ada suara lu di sini, di sono yang dinonaktifkan berarti. Hah, ya udah gua buka telepon nih, nemenin yang pada ngeronda nih malam. Ini kan malam Jumat Tok. Iya. Tok, Woi. ini kan malam Jumat. Iya. Lu kagak balik, bini lu kan dewek-dewek di rumah. Kenapa nonggeng begini? Nonggeng, bini lagi nong, ini lah sengaja kan gua mau minum. Lah kalau gua gitu kagak tumpah. Nggak ngerti lu ya. Ini sengaja ngonggengin. Lu kagak balik kan malam Jumat ini. Balik. Nah, terus bagaimana? Besok pagi. Lebih bini lu di rumah ngangkang we. Mengapa bini lu? Lu semuka lu kelihatan lu udah sono. Iya, lu ngapain emang kagak balik? Lu emang udah ada bini lu? Tugas negara, Bos. Lah kan bini juga penting. Ya duit juga penting, Bos. Iya juga ya. Tapi bini lu ngangkang banget, aku disemutin bagaimana? Ini teman cablak, dia orang hebat. Jadi dia mah Sehari-harinya adalah lu jangan mingling-mingling begitu, emang model lu udah kayak gitu. Ora kelihatan, Bos. Lah, gue minggir dikit kalau nggak kelihatan. Iya. Jadi biar kelihatannya ini gitu. Nih, Masih enak ini. Itu. Iya. Ya, enak. Ini beli buat saya nih. Saya beli. Nih. Orang ada di situ deh tadi. Buset. Berarti itu kalau ada di situ berarti hak milik itu. Punya lu itu. Oh iya, terima kasih. Mau nggak? Lu bayar, jangan lu bawa balik itu gua belum minta gua. Itu gua belum beli itu. Lu kagak di mana-mana kalau di pos ronda mana gitu namanya mau makan gratis bae lu. Orang mau makan atau apalagi punya bini. Lu punya makanan. Kalau gua mau kagak ketelan kok. Ingat sama bini. Lu maunya makan bae bawaan lu kayak teman gue si Roni. Mau nggak? Ya kalau gua makan, ntar lu makan apa? Ya nggak apa-apa sih. Kalau mau dibayarin dah 20.000. Buset, lu apa gimana sih, Tok? Ini kan nasi, Ya. ini ada lauknya. Ah, Gue taruh di sini, iya. boleh gue beli. Iya. Gue beli tadi 10.000. Iya. Terus kata lu, Ini kan kata buat saya. Ya, Bos mau nggak? lah mau. Ya udah bayarin 20.000 ini. Kan ini punya gua bagi ke lu. Iya kan udah jadi milik hak saya. Kan ini gue beli nih, Ya. ini gue beli nih. Gue beli di warung depan. Ah. Yang nasi sedikit saya mau ronda. Ah. Sama lauk, lauk ini biar orang tahu ini lauknya labu. Tuh labu, Ah. sama ikan tengkel. Buset. Tuh, ya kan? Kan gue taruh terus di sini, emang gue belum makan, gue taruh sini tuh. Ya. Ya kan? Terus lu masuk, gue panggil. Ah. Lu masuk gue panggil, lu udah makan tuh, gue tegang. Ah. Kalau gue tanya lu ngeronda temennya apa? Kopi, Kopi. terus Makanan. makanan, Mau udut. sama rokok. Ah, ah. Terus kan lu ke situ kan? Iya. Lu ke situ, udah gue gitu tuh, makan kalau belum makan. Berarti kan udah jadi milik hak saya. Ya kan lu udah ngemil tuh berarti. Benar. Bos udah makan belum? Ya belum. Udah bayarin 20.000. Salah bos, salah bos. Aduh, jadi keder gue jadinya. Gue mencet jadi keder. Kok gue kudu bayar? Kan punya gua. Kira gocap dah. Itu punya gua. Masa gua kudu bayarin punya gua sendiri? Coba itu. Nah, terus gimana nih? Kalau begini dah. Itu buat lu dah. Ya udah. Ya, Berarti dia milik hak saya nih. hak milik lo. Udah. Itu berarti kalau lu itu punya hak milik lo, lu apain pun bebas. Iya. Karena punya hak milik. Benar. Penting. Ah, ah. Berarti lu tidak nyolong. Benar. Berarti udah punya halal ya. Ya. Ya udah kalau gitu mah. Itu buat lo. Bos udah makan belum? Lu belum. Jadi bayarin 20.000. Apa gimana jadi ya? Iya ya kan udah punya dia. Ya udah kalau gitu gue bayarin 20.000. Ini 20.000. kan duitnya kagak ada. Ya udahlah. Besok lagi bayarnya. Jadi double. Kan besok lagi ya? Iya. Besok gua nggak ngeronda. Nah, Udah buat gua aja dah sini dah, udah. Nah, ini kalau ngeronda nih lo kan misalnya ngeronda nih. Di kampung lu dah ngeronda di kampung. Lu punya kampung nggak sih toh lu? Kagak. Lu kalau ngeronda di kampung yang berkesan buat lu apa? Adem. Kok adem? Iya. Emang apa? Dekat gunung. Maksud gua ngeronda di kampung lu tuh apa aman apa kagak? Terus caranya ngeronda apa gimana? Apa gantian apa kagak? Bukan nanya maksudnya adem atau kagak. Kagak tahu, Bos. Hah? Kagak tahu. Berarti lu nggak pernah ngeronda kali ya? Kagak, cuma ngasih duit goceng. Jadi kalau lu nggak ngeronda, lu minta ganti ngasih duit goceng. Iya. Coba itu. Itu berarti lu kalau begitu pinter. Pinter lu kalau gitu mah gua anggapnya jago deh lu. Nih, ada teman-teman juga mau ajakin ronda nih, ada Mpok Ira di Citayam juga ngeronda Bang Macan Kumbang. Teh Ira masih monitor di Citayam. Nih, Mpok Ira. Ya. Ira itu ada berapa huruf? 3. Pertama, I. kedua, R. ketiga. A. Bener. Coba itu. Bener. Bener. I-nya adalah ini malam dia belum tidur. R. R-nya rambutnya lagi dikuntel-kuntel. Pakai kerudung dia. Ya kan dia lagi mau tidur. Oh iya. Nah. A. Lagi nantiin lakinya menumplok. Namanya Mpok Ira tuh di Citayam. Ini juga ada ini nih. Siapa? Waduh, ngapa dia ya? Bokis ih, kagak buka WA. Udah tutup aja. Ini Ipal di Jakarta Pusat. Ipal namanya. Iya. Terus ada kru ini gua nggak mau sebutin takut kuning. Salam buat anak Ranggon Rawa Buntu yang lagi pada dengerin Bang Jablak di channel YouTube Wadidaw. Gitu ada. Ini sama Bang Akhir, Bang Nyamin, Nyameh. Bang Nyameh namanya yang ngeronda dia punya Nyameh. Ya. Ya, terus juga ada Bang Hasan Tompel yang ngeronda nih. Bang Hasan Tompel yang punya TPU Parakan. Ya. Buat Babe Rabin namanya Enti Bandar Pasir di Parakan. Pak D Bakso Joko Parakan, Uce, Pok Kamila, Bang Wiwit, Anim, Anim BK, Lawi, Ipong, Emin, dan kawan-kawan spesial buat bini kita Pononi yang rambutnya habis diusap-usap. Buset. Enak. Kan malam Jumat. Oh iya. Anak ini nih Parakan Tangsel, Rendos, Prabu Trail Adventure, Ankup, Anlor, MGL Finishing, semuanya anak-anak pos 308 Parakan. Lu ngapa sih muka lu sedih banget? Ini bos, Gimana, Bang? Punya duit. Ya, kalau punya duit seperti gue sama gue. Cuman ini nggak bisa, ini dia dinaksikan tadi. Nah, tadi gimana awal mulanya? Saya bingung dah. Ini juga nih hadir dan ini Dani Kelomang. Ah, di mana? Lo tau nggak Kelomang? Kelomang keong. Iya, yang ada di kolam SD ada yang warna hijau, merah, kuning. Iya, itu ciri khasnya, Bos. Oh, ciri khas. Ada ciri khasnya. Emang kalau keong ciri khasnya apa? Bau. Berarti barusan gue kedus kaki gue ke keong dong. Keong, keong itu adalah orang yang kuat. Iya. Oh, itu hebat juga ya. Oh, hebat. Kemana-mana bawa rumah. Kemana-mana keong baru rumah, mungkin kontrakannya masih panjang kali di Peranjang. Saya. Iya, ini Mpok Ira di Citayam katanya. Kagak bang, kagak punya laki ini dia. Waduh. Berarti ini dia anu ini, joken joken. Naik sepeda jangan diputer. Nah, anu. Kalau diputer kena minyaknya. Naik janda jangan gemeter. Hah? Kalau gemeter hilang enaknya. Gila kan. Terus ada Suhepa di Karangjati di Playdong. Apaan di Play? Ah, gua ngerti ini. Gua mau nyebutin. Novia Rawakalong Tabun Utara Bekasi nih. Iya, jauh. Jauh nih. Bang Cablak minta dong. Minta. LAGU kalau boleh bunga dahlia. Wah, bungaku gitu. Wah, gua mungkin itu kan ya gue. Iya itu. Ya, jangan lupa. Nah, ya. Kirimnya buat Bang Sulaiman, Eman, Dani Purwadi, Iqbal, Marco Polo, Bunda Mardiana, Bunda Fauzia, Zakia, Wijaya, Saragi, Empok Beda di juga grup BRFC. Teman FB yang lagi monitor. Oh iya, Be. Cakep itu. Iya. Saipul di Tanjung Barat juga hari ini. Tanjung Barat Gang 100, salam kenal sama Tronda, sampai udahan. Terus ada Benny juga hadir, Bang Macan Kumbang. Oh ya, nama gua keren kan, Benny Cablak Macan Kumbang. Gua biar ganteng ya, biar kelihatan keren. Kong Birawa juga ngeronda kok. Lu ngapa rambut gitu? Buset, itu kayak bintang ini kan tau lo? Biar kayak ini kan grup band. Ah, kangen deh. Lu kayak ini Pino Sebastian. Oh, jangan. Oh, enggak? Terlalu ganteng, Bos. Temen gue namanya Anto. Tuh, ngakang operator IT juga. Dia kata kalau gue bilang kayak Pino Sebastian, katanya jangan. Gue kira katanya kurang ganteng, kata dia terlalu ganteng. Berarti dia jelek tuh, gitu ya. Gitulah, ini salah pencet dulu tadi deh. Coba itu. Ya, Kang Birawa, Bala Desa Senggol buat yang lagi ngeronda, Waju Molot, Kang Omik, Mama Pasya, Mama Akil Ikla, Kang Didin, terima kasih buat Bang Cablak. Semuanya ada Bang Luke, ini gini ada nih Buluk di Rumpin. Berarti kalau Buluk Pakbul dong. Apa, Bos? Pakbul. Apaan Pakbul? Di tepak ngebul. Maksud lo? Nah, salam buat pendengar Bang Cablak. Wadidaw, makasih Bangku, selamat tugas. Udah tuh banyak kan. Kalau malam memang gitu. Udah ini ya. Ya udah. Terima kasih lah buat temen-temen yang udah ngikutin Cablak kemanapun berada, ya kan? Jadi memang segala sesuatunya harus tetap jaga keamanan, ya kan? Dimanapun Anda berada, di jalan, di rumah, di kantor, di tempat kerja atau dimanapun, harus tetap yang namanya jaga keamanan. Penting nggak sih, Tok? Penting. Jadi kudunya bagaimana? Ya, biar aman, dijagain. Iya, aman harus dijaga. Artinya tetap di pandemi COVID-19 ini jaga protokol kesehatan. Ikan tongkol ada di lautan, lautan berarti dekat samudra. Tetap kita jaga protokol kesehatan, kita sayangi diri kita dan keluarga. Cocok tuh pantun gitu lah. Cocok tuh pantun. Pantun apaan lo, Tong? Gua rambutnya ini jengah banget gua. Nggak, gua ngeliat tuh rambutnya gini jengah banget gua. Biar bos. Biarin bos, biarin bos, biarin apa lo dia. Jadi ini masalah makanan bagaimana? Ya udahlah. Ya udah ya, terima kasih ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngomong dong, assalamualaikum, terima kasih. Ngomong dong kalau lu terima kasih. Terima kasih. Ya, jangan lupa tonton lu channel YouTube Cablak Wadidaw. Jangan lupa subscribe Anto Ondel. Ya, Cablak. Oh iya, dia punya channel YouTube juga namanya Anto Ondel. Biasa, kontennya tentang otomotif. Oh, berarti kalau otomotif perempuan. Kendaraan. Kendaraan itu adalah Ya, kendaraan. Contohnya? Alat transportasi, motor. Oh, ojek. Buset. Alat transportasi adalah. Iya, ojek. Iya. Ya, subscribe-nya udah banyak. Itu berapa ya? 300. Baru 300. Aduh. Pusing gigiku. 300. Jadi Anto Ondel ini adalah kita ngeronda yang mending enakan begini ya. Ya udah, pokoknya jaga kesehatan. Bang Anto Ondel, tim kreator Cablak. Dia punya channel YouTube namanya Cablak Anto Ondel. Cablak Wadidaw. Oh iya, namanya punya channel YouTube ya Anto Ondel. Jangan lupa di subscribe, like, komen, dan ditekan tombolnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka. Mantun dulu kali ya. Silakan. Mantun. Ada apa ya? Ada sumur tengah lahan. Gimana ya? Pantun itu apa yang mau pamit? Kalau ada sejarum patah, jangan coba simpan dalam peti. Tapi nggak ada juga orang nyimpan jarum patah ya. Oh, disimpan emas, duit, iya. Iya. Ya udah gitu lah. Yaudah. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya.